Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 6 mac 2021, añí Nur Fattarkilla, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kemp maicce ruwa hoódde híyanot mazé Junor 15 taríkka farathíya zoli giyói 12 wangor bacca en hoór. Eçe sairgúa buzuruk ó mori giyói, mani murubbi eriya. Sairgúa murubbi ó mori giyói. Tóile Junor 17 taríkka sai kounsi ókkole hóbor nelaiyé. Hóbor nelaiyé dé, hóbor híbat mazé eçé NUG ola, CRPH ola, decór pitu iye ókkolóre ape goredde zará asé, iín bekkúne uggúa sis uggúa loiyóre táikke dé ki en hoilé point uggúa hoó de añára. ICJ zaibolla bóliyoré rasta óiye, ICC mazé zaibolla rasta óiye, itarálla yáre moddima goríbolla rasta óiye. Tóile rasta óiye en hoódde óile híyan óine náki noó, ítara de yían elan gorí diyé. Elan gorí donor 2 din baade, 1 din baade korib 17 taríkka, 15 taríkka fuijjé, 16 taríkka elan goijjé ítara. 17 taríkka zaiyóre Bormar sorkar ze asé ehón Mong Laing, e Mong Lainge estemal tará de asé hotá nelai diyé. Boumu Zomin Thung hoódde, Zomin Thung hoódde manúic ín gom noó saiyé. Zomin Thung hoódde zat zibá asé, ibá gom noó, nam tham no raikkó ín. Tóile ei Zomin Thungiya hoitó saádde ki en hoilé 17 taríkka PDF pitu iye zibá asé, ibá iye keéngaire partir U Cothé hoódde hítare, hítar gór fura dibolla bóliyoré, híte fara yíanot táke dé, hítar gór fura diyé dé. U Cothé hoódde hítar gór yían fura diyé dé, hítar górottí furiyóre agagura fara bekkúa oin dóriyóre furi giyói. Terroa Lung Ming Long di hoódde guñça farathíya furiyóre sái ói giyói dé. Hoóidde, mon kala tuáñlla fañssúa hoó, mollúo fañssúa hoó. Ene morgí more firai dibálla tuáñlla hoówa táke, boóut kiyé hoó dé ki, oddó kaçi féla foré dé mon kala ammá dé, ín dé mon kala. Beggún haçi félaile guná ói nái. Boóut maincé hoó dé ki, hoó dé fañssúa asé aró en hoó. Híya yó NUG olaye Ruáingaré sáñt no der. Óine, Ruáingar lá bóli ziín ham gorér iín monbú sailla gorác. Ekká gorí dóñk de, Britice dóñk diye fán ekká gorí dóñk de, duniyairé gorom goré, Ruáingar hotá hoilé ekká gorom ówa. Gorom goré, tarár ham tará goré, Ruáingar íñot hoddin tíya goráiyeré. Abbar ham tíya, tíya giyói fán lailé ar ekká gorí dóñk de. Óine, toi monbú sailla gorác. Sinta sinta bát há no za, dóñr dór dui tin gorác háile cedda cer bóri gilé ói zargói, e hotá ari. Tóile hítar age hítara acá gorí táikke dé ki hoó de añára yiánoré ki? E dase kemma cerua yiánoré dase furat diyé dé sai kounsiye hétalla bóliyoré añára híyanor mazé bicí goru sóol, januar, obuz sis, mati no zane dé sis bicí mori giyói, beca bicí moijjé, Facebookot diyí, eçé dahái no fari dé. Toi bicí mori giyói, furi giyói, fale de januar ókkol. Ítara NUG ola tháijje dé, añára híin loiyóre ICC mazé zaibolla esbát ói giyói, añárattú ar no laibo. Kiyá manúic sairjon moijjé dé uá. Ene? Tóile sai kounsi ehón ze asé Min Aung Hlainge, híte loi raikké dé, ita akkúa zettót, itara akkúa dóijje, akkúa ite tháic gorí ar zettót plankit mari diyé motor beggún norom ói giyói. Ki hoódde? Hoódde, yiántu 4-5 din anik age, korib dóro na 10 taríkka, 11 taríkka. Céngkairé bazur, Borma sorkaror bútore Céngkairé parti hoódde, Céngkairé partir bazu gaat di diyóre fulic militeri ókkole modot goittó zafan goríyore Céngkairé partir torfótti modot goittó aiccí de añára. Éinla buzé fán. Héinla gorí gorí zai zaiyóre bicí manúic maijjé. Céngkairé bazur, bazu findi findiyóre bicí manúic maijjé fulice, militeri. Toi PDF, NUG ir manúic, CRPH or manúic ziín asé fulic fiyada ókkol. Ítara eriya murát táke de, noiya boner de ín. Tará hoódde ki, Céngairé parti ola zeçé asé éçe maro. Toi hóde fati íbaré batil goró. Céngairé parti zibá asé, íbaré ki goró? Hóde bad goró, eri di félo. Íbaré hóde batil goró. Aiccá roiyé. Yar baade zaiyóre hítara Asimir mazé parti batil goijjé buli hoóiyoré, yar baade ítara kissú ekkán ekkán diyan hamó goijjé. Háittan foijjonto bóle ek háftar mazé giyói de 2-3 dinor bútore eriya, 4-5 din, 6 dinor bútore háftar mazé háitto foijjonto Céngairé partir gór-duar fura diyé, maincóre maijjé, hozom mariyó félaiye, háit goróre. MP wagaira, doóñr manúic wagaira, héndilla mikká eriya Céngairé parti olar. Toi eçé Khem Maicé Ruwa hoódde híyanot mazé, U Cote hoódde, U Cote hoódde ítar gór de asé Khem Maicé Ruwar mazé. Hítar górot zaiyóre taré fura dibolla, taré mari félaibolla, tar góror mazé oin dórai diyé dere, tar górottú oin bekkúa óiyoré furiyóre, bekkúa sái giyói. Héen hoóiyoré militariye ki goijjé, plan ki tuggúa mari diyé. Uitará tók de yían loiyóre mooddimat zaibou, ulda sure kutuwaloré dake hoódduwa. Ene, toi ulda sure kutuwaloré dhaikkí. Yá yó hálot héndilla óiye. Uitará ze acá gorí tákkil de, Rohingyar asá diya noforibó añáráttu, añára zibá faiyí, manúic sairzon moijjé. Héçe arekkán farar mazé 25 zon mora lof faiyé. 25 zon mora lof faiyé arekkán farar mazé. Tóile militeri moijjé né híin, náki pablik moijjé né, aijjó mora tora ót gorí no fare, 25 zon mora, ekkuare, ekkánti, nojuwan, maiyafuain, morotfuain. Toi hé hísabor uore hon no hon aijjó hoói no fare. Toi cisín uddá loiyóre zaibolla buliyóre, ICC mazé, ICJ mazé de asé, nalis dibolla, nalis lekíbolla, sail deriya, Rohingyare bad diyóre hoódde añáráttu ín óile óibo en hoi, háleke híin loiyóre ham noór. Kiyá? Min Aung Hlaing e zibá, Zaw Min Tun e zibá plan hín maijjé, ibár mazé de asé, biccác no zaibou de óite uddá zaibou. Kiyá? Hátta anik age hítararé, Céngairé parti olaré mara baiyé. Hone, tará mara baiyé de. Kiyá? Bazu itará gaa diyóre zaiyé. Zetará niki sai konsi ola asé, hítara Céngairé partir bazu gaa di zon, pablikore maron. Pablike ót faiyóre hítarar góre duare etek goron. Uggúa sorkar hoó de íba dhoóñr. Híbaye plan goille bout kissú gorí fare. Lekin húciyar manúic hozon asé? Pablik húciyar manúic hozon asé? Duniyait solibálla buliyóre beci húciyar ónor dorhar asé. Tuñí ziín acá goríba, acár uore salim fori zaiboi, zodi tuñí húciyar no dóile, húciyar no dóile. Allaye beggúnore húciyar óibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.